Oro hwnkhe musuk rok khajak nai ne. Musuk rok khawi phaimani. Chini Kormodini. Biya. Chini sisa doctor ma tubula ha, paralyze wng paila hamo. Tolo siya sos tolo thang. Yang phano dika todo. Nile tang jaba. Ani khe gari pherejak-mani. Gunda no kosol sibile. Gari pherejak. Pisone hindi satma. Or sinai hi. Haro tongo ha, doctor usma to buno. Chini Kormoti, hai se no se hinmaliya, ya ko. Sudi phuke. Oro hwnkhe musuk rok khajak nai ne. Musuk rok khawi phaimani. Kormoti hinmaliya, kwlwi bwrai tong. Bono doctor tei phaimani. Bomo mana. Bithi bahai rok mana baini to na. No, bithi bahai rok. Nai tongo te limi ma hi. Susi maya na. Le. Stephen la hai jono Stephen. Ayang masa tongkha, omo khe gari bai pherejak. Yang jabra apha toro di. Aro toro de aro, aro jabra apha. Khachu chung do ha chini Kormoti. O jaga hai ma. Kormoti. Amoni bumung khe tang swkma? Jackie ni khe gari bai pherjak se bono khe yakung ayang digi. Kwchang paila. Bono bo doctor twima paila. Bo khe Stephen ni le Jackie. Bono khe kwchang jak. Stephen ni Jackie. O jani khe chini Kormoti. Bo khe paralyze wngmani. Naima tonglaijao. Nahajak yang walainai. Jackie. Jackie nahade. Nahade hin Stephen. Uyan digi. Tei khe kadi war jor. Jackie bo khe. Ang khe Kormoti. Tak hospital o is phaiya kho ble tak se. Nokbra thangdi roi rojak laimani. Se sokphaiya kho yang hospital. Naikhe bo vaccine, vaccine ya bisi rojak laha chini Kormoti. O jaga. Omo khe taswk bo bumung khe sulsa thidi khma Jackie. Jackie bo bo rojak laha sujui jak laha. O boni. Chini Kormotini. Kormotini bumung bo swijak liya, ani bumung se swijak si oro. Ano 3 din ma tobonai Kormoti no. Boni bumung swiya, ani bumung se swiyo. Borok hwnkhe le je rugini bumung se swijak. Hwnkhe borok ya ba. Je nokphano swi hata. Sar khe hanai ha Kormoti. Sar khe hanai ha no. Suchi yojakmani. Kormoti no chwng twlang laini ha doctor ni. Ayang bai no. Kormoti. War jani se. Mami morom kapik pani he borok si te se. La khar tong khomla Jackie le. Da chubai rogra na. Boni ko sa go rong ja ke sajak ha to. Rong ja ko jamo hai si doroma. Doroma, doroma ni me phere ta ki. Si tong ya hai si. Tit tit tit. Oro se. Biti ni kati jang si. Bego se dai ma dalang nai bono. Ni uko biti. Bithi, bithi, bithi. Dere bas de kormo jino bo. Amo toi phas de, amo toi to, amo toi. Kormoti. Kormoti bo susi royo dal dal hanai ha. Kormoti bo. Kormoti. Ba, risi sorjak kwchang jak. Bachai to na? Es Kormoti. Telang thangwi. Hingke bo susi yoi rojala ha. Sislango kok khe yoi rojala hingke. Tabo kisa bo bwsak bo solewi. Biscuit bo chai tongha phunuknai norokno. Biscuit bo chai tongmani. Dei bo bisi susi yoi rojala hingke ba injection roi rojala hingke ba ta khe kisa. Bithi rok chai tongha, biscuit rok chai tongha, yaphro rok tini phoino khe mungsa cha manliya bo. Siri siri hai mok tong ta kisa mwkhang taja kok wng tongha. Kormoti.